الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-id-yettmaqalen lawan-agi, i lɣerba i tellam, i tmurt, meqqer, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Ar tcerɛit, tadwilt i d-yettɛeddayen yal ddurt, i lawan-agi ad d-nuɣal deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri. Ad d-nuɣal ar sswalat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen i s-tenfeɛ lɛamma, lɣaci. Ad wen-ibarek Rebbi, yerna nekkni ncallah ad nessalam i Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, a ɣ-id-ifk nniya, a ɣ-id-ifk lixlaṣ, bac ad nqeddem daymen ar zdat deg ubrid-agi, deg ubrid n lǧer lejdud-nneɣ, deg ubrid n tcerɛit-nni tanaṣlit, yerna s yes kan, s yes kan i nezmer ad neffeɣ ar lehna, ad neffeɣ ar lxir, ad neffeɣ akk ar wayen iḥemmel umdan. Inebgi n lḥerma-nneɣ i wass-agi d Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, ansuf yes-k, merḥba yes-k i tikkelt nniḍen. Yes-k a Ṛebbi lxir, بارك الله فيك، السلام عليكم. Sswal amezwaru, aseqsi amezwaru, yiwen gma-tneɣ i yesteqsayen, yenna-k i taddart-nneɣ ur nettẓalla ara, nettẓalla ṭṭhur d lɛaṣer d lmeɣreb, walakin lɛica d ṣṣbeḥ ur nettẓalla ara. Ur d-iban ara acu d ssebba, mbeɛd nezmer ad nehder ɣef tisebbiwin. Yenna-k tikwal iḍerru ticki ad yili ugeffur, ad d-tewwet lehwa aṭas, ad d-tewwet lgirra aṭas, nettẓalla lmeɣreb. Walakin neqqar-as i limam, ha ad d-nejmeɛ lmeɣreb d lɛica, ad t-id-nqerreb, meḥsub ǧemɛ teqdim, yettagi limam-agi. Yenna-k, mada bikum, ma ɣ-d-tefkem lewjeb acerɛi bac ad qtanɛen. Netta yeftaḍ limam-nsen yeɣra timsal-agi, mi d-yesnin ayagi, ibedd ɣef lsas ibanen, walakin mɛa dalik bɣan bac ad slen akk lɣaci tiririt tacerɛit. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ad ibarek Rebbi deg-neɣ ay atmaten, u deg-wen, u deg widen d-ittḥessisen, u widen ittabaɛen amaṭṭaf-agi, ad ibarek Rebbi deg-sen. Ad sen-ifk Rebbi lḥerma d lhiba, d sser liser, tlaba n sser. Ama di tmurt, ama berra n tmurt. Atmaten-agi d-isteqsan ɣef temsalt-agi, labud nitni ur ttẓallan ara, ttẓallan kan ṭṭhur, laɛṣer, lmeɣreb di lǧameɛ. Meɛnah ṣṣbeḥ yakk d lɛica ttẓallan-ten deg uxxam. Meɛnah ur d-teffɣen ara ɣer lǧameɛ lefjer, ur teffɣen ara lɛica. Balak sɛan leɛdar, wa in kan min naḥya ccerɛiyya leɛdar daxel n taddart. Zdaxel n taddart, u leɛdar min naḥya ccerɛiyya, ula ḥedd itent ɛla lǧamaɛa. Ɛla lferd izmer ad yili yiwen yesɛa lɛuder, ibɛed neɣ ula isell ara, neɣ wa in kan llan ugad di Yettagad, balak abrid i yettawin lǧameɛ llan, mumkin tella lxuṭura, mumkin akka. Kul yiwen d acu leɛdar, walakin ɛla lǧamaɛa ulac leɛdar bac ur tettili ara ṣalat ṣṣubḥ u ṣalat lɛica. Sidi Rebbi lukan yeẓra ur s-zmiren ara yimdanen, ur tt-id-yettak ara di lweqt-nni. Atmaten-agi-nneɣ, imi ur ttṣallan ara lɛica di lǧameɛ, ma yexṣer lḥal ad s-inin i ccix, ma nejmeɛ lmeɣreb d lɛica, netta ad s-yini ala. Ad s-yini acuɣer? Xaṭer ur la nettṣalla ara lɛica. Wa rruxṣa-agi n lǧemɛ yefka-tt-id Rebbi i lǧamaɛa imi la ttṣallan lɛica. Ccix-agi d asen-innan ala, yesɛa lḥeqq. Axaṭer rruxṣa lli mačči i tẓallit n lɛica, axaṭer lukan d rruxṣa fi ḥedd datiha i tẓallit, anga tella rruxṣa i tẓallit n lɛica, ula ma yella weḥd-i ad jemɛeɣ. Matalan fi ssafar. Ma yili ad safreɣ, aql-i deg ubrid, ur ttawḍeɣ ad ruḥeɣ ɣer Wehran, iṭṭef-iyi lmeɣreb di Cclef, kecmeɣ ẓẓulleɣ lmeɣreb, u rniɣ lɛica, ruḥeɣ kemmleɣ abrid. Xaṭer ur ttawḍeɣ ara di lweqt n lɛica ɣer Wehran. F annect-agi, ma yili ɛla lferd, iǧuz ad tejmeɛḍ lmeɣreb. Walakin ɛla lǧamaɛa di taddart, li asbab lmaṭer, neɣ lweḥc, neɣ lmuhim, tella ssebba, bac ad jemɛen lǧamaɛa, yeǧǧa-tt-id Rebbi i wigad yettṣallan lǧamaɛa. Dagi, imi ur la tettṣallam ara lɛica di lǧamaɛ, ur txeddmem ara lǧemɛ. Llan kra ad ak-yinin, maɛlic, ad awiɣ lfeḍl, walakin nekni la nulewwi, ur nettkunturni ara leḥkam ccerɛiyya. Xaṭer nekkini, je ne suis pas Yiwet yiwet, ad tt-ttetten yiwet yiwet, ad yeqqim mbeɛd ula d yiwet n ulac. Yettsemma lɛica akked lefjer d ṭṭlam, d lweḥc, ṭṭhur. Lmeɣreb. Ṭṭhur, yakk lɛibad di lxedma i ttilin. Laṣer aql-aɣ akken d-newweḍ si lxedma, neɛya, ur d-igri lmeɣreb. Ɣelqet lǧameɛ. Cwiṭ, cwiṭ, ad yeḥbes kullec. Xaṭi. والقرية التي لا تقام فيها صلاة الجماعة تؤثم كلها. يعني، صح. المهم، إن شاء الله، ad sen-yefteḥ Ṛebbi tiwwura, ad ẓẓallen ṣṣalawat. إن شاء الله يا رب. Mačči ṣṣalawat ttalat. Dayma aql-aɣ di temsalt-agi n tẓallit, aseqsi d-iteddun, yiwen gma-tneɣ, iban d tamsalt-agi iɛeddan am tagi, yewweḍ ɣer lǧameɛ, yufa-ten ttẓallan lmeɣreb, nutni ass-nni waqila yella ugeffur, la ḥaǧa, jemɛen. Ẓẓallen lmeɣreb d lɛica, netta yenwa ɛni lmeɣreb i ẓẓallen. Ǧǧan-t, zwaren s yiwet rrekɛa. Nutni ttẓallan lɛica, netta yenwa lmeɣreb. Mbeɛd iban-as-id belli d lɛica. Mi fukken taẓallit, iban-as-id belli lɛica, yekker, ikemmel tis ṛebɛa-nni i t-zwaren. Meɛna ǧǧan-t s yiwet rrekɛa. Yekker mbeɛd iẓẓul weḥd-s lmeɣreb. Iɛawed, meɛna ixalef lmeɣreb-nni t-yeǧǧan akkenni, iẓull-it weḥd-s. Mbeɛd kan, iseqsay dinna, neɣ kan widak, la kan lɛibad akken, yaxi bla ma testeqsaḍ-t-in, ad d-iruḥ imir, imir ad k-id-ifk lewjab. Nnan-as, ḥseb tlata rrekɛat-nni tẓull akken, ḥseb-tent am akken d lmeɣreb, wa yeqqar akka, akka. Ma nekcem ara ttafaṣil, a Ccix Ḥemmic, mada bina lweḍɛiyya-agi-ines, wergaz-agi iẓul d lɣaci s nniya lmeɣreb, umbeɛd iban-as belli d lɛica i ttẓallan, umbeɛd yuɣal iɛawed i lmeɣreb-nni, ur ẓriɣ ara mbeɛd, a Ccix. Tura, sswal-agi akken fehmeɣ, mi d-yelḥeq ɣer lǧameɛ, lmeɣreb ur t-id-yelḥiq ara. Ur d-yelḥiq ara lmeɣreb, yufa-ten-id ttẓallan. Yufa-ten-id ttẓallan. Ttẓallan, teǧǧa-t yiwet rrekɛa. Zwaren s yiwet rrekɛa. Tura netta dinna mi yekcem ɣer tẓallit, ur iẓer ara d lmeɣreb i ẓẓullen neɣ d lɛica. Voilà, d wagi kan fehmeɣ nekkini sswal. A lweqt n lmeɣreb xaṭer. Beḍbeṭ. Ttma nitni nwan niyat lǧemɛ, ẓẓullen lmeɣreb kfan-t, kkren ad ẓẓallen lɛica, netta yelḥeq-d. Yelḥeq-d. Netta tura, mabda'iyan, le fait que yella lweqt gar ladan yakk d tẓallit, d'habitude, acḥal i nettɣimi di lǧameɛ bac ad neffeɣ di tẓallit n lmeɣreb? Nettɣimi rbeɛ saɛa, ma aṭas. Akken, akken. Walakin ass-nni balak ṭewlen kter. Donc netta ad ifaq belli mačči d lmeɣreb, walakin maɛlic, lmuckil yezmer ad yeḍru netta d n'importe qui. Xaṭer llant beɛḍ lmasajid ur ttraǧun ara, di ddin kan lmeɣreb ad ẓẓallen. Yezmer ad yeḍru. Yufa-d déjà ẓẓullen yiwet n rrekɛa. Yekcem yid-sen, yettẓalla. Netta iɣil d lmeɣreb. Mbeɛd qqimen di ttaḥiyyat, kkren ad d-rnun rrekɛat nniḍen. Asmi i ẓẓullen, normalement, lukan d lmeɣreb, dinna ad qqimen di ttaḥiyyat, ad sellmen. Walakin nitni kkren ad d-rnun tis ṛebɛa. Imir-nni i ifaq belli d lɛica i la yettẓalla. Di lḥala-agi, nekni nefti bima yufti bihi lmalikiya wa jumhur lɛulama, ur d-nettawi ara l-ara ccadda. Nekni neẓra belli innama juɛila l-imam liyu'tamma bihi. Wagi qaɛida fi lfiqh. Juɛila l-imam liyu'tamma bihi. Nniya-nni s i d-ikcem netta, ɣas netta iɣil d lmeɣreb. Iɣil d lmeɣreb i ɣer yekcem. Niyat lmeɣreb i ɣer yekcem. Walakin tuḥmal, yuḥmel, niyatuhu tuḥmal ɛla niyat l-imam. Ad yeddu netta d niyat l-imam. Wal-imam ad tedduḍ yid-s alamma isellem. Imi d imam d lɛica i yeẓẓul, keččini teẓẓuleḍ lɛica. Wa d-tekkreḍ, yelha wayagi yexdem gma-tneɣ-agi, mi ifaq belli d lɛica, ǧǧan-t s yiwet n rrekɛa, yekker yerna-d yiwet n rrekɛa bac liyutim ṣalat lɛica. Tinna ruxṣa, iẓẓul lɛica à l'avance. Dinna tura xlaṣ, lɛica yeẓẓul-it. Walakin mi isellem, yekker yeẓẓul lmeɣreb weḥd-s. Yeẓẓul lmeɣreb weḥd-s, d wagi i d lfiqh i fi nleḥḥu, u d wagi d jumhur lɛulama. Ayen yexdem yelha. Yegra-d win i s-innan, tzemreḍ ad tt-tḥesbeḍ tinna d lmeɣreb, nekni la na'xudu bi hada rra'y wa huwa ra'yun cad. Nekkini ur zmireɣ ara ad rekbeɣ di tmacint n Qsenṭina, ad d-iniɣ ad rseɣ di Wehran. Tamacint ad lḥuɣ Qsenṭina, nekk ad d-iniɣ ad nwiɣ ruḥeɣ ɣer Wehran. D lmuḥal. Lmeɣreb d lmeɣreb, lɛica d lɛica. Ddiɣ d limam di lɛica d lɛica. Ddiɣ d limam di lmeɣreb d lmeɣreb. Ula d ṭṭhur akked laɛṣer yettemcabin di tẓallit. Ddiɣ d limam d ṭṭhur, d ṭṭhur, ddiɣ yid-s d laɛṣer d laɛṣer. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nekkini nwiɣ ass-agi le 25, keččini ziɣ d le 27. Nekkini xedmeɣ, stenyaɣ d le 25. Ma stenyaɣ d le 25, ruḥ ad s-ɛawdeɣ ad t-rreɣ d le 27. Ihi leḥwayeǧ-agi d nniya, wagi ayen yexdem yeṣfa. Llan wigad i izemren ad k-inin, imi teẓẓulleḍ lɛica, kečč d limam, mbeɛd tɛawdeḍ i lmeɣreb weḥd-k, ilaq ad s-tɛawdeḍ i lɛica di lweqt-is. Wagi, yella ṛṛay-agi, walakin ma yili ṣṣalat ɛadiya, mačči d ṛṛuxṣa. Wagi, imi d ṛṛuxṣa n tteqdim, lɛica mazal d-iwweḍ lweqt-is? La, la, ẓẓulleɣ lɛica nekk d ccix, ka ṛṛuxṣa, qeddemnah ɣer lweqt n lmeɣreb, mazal d lweqt-is, ka ad ɛawdeɣ kan i lmeɣreb, lɛica ur s-ttɛawadeɣ ara. Bac ad yawi ttwab n lǧamaɛa. Ad tawiḍ ttwab n lǧamaɛa, u ad tawiḍ ttwab teẓẓulleḍ di lweqt. Ur s-tettɛawad ara i lɛica fi hadihi lḥala. Walakin lukan di lweqt n lɛica i d-ruḥeɣ ẓẓulleɣ nekk d limam, nekkini lmeɣreb mazal t-ẓẓulleɣ, ɛind lmalikiya, ad ẓẓalleɣ mi sellmeɣ, ad ẓẓalleɣ lmeɣreb wa s-ɛawdeɣ i lɛica, lianna ttertib wajib ɛind lmalikiya. Walakin llan lara, yella litmam, yella lqaḍa. Akken yexdem bnadem yelha. Walakin di temsalt-agi n ṛṛuxṣa ur tettɛawad ara i lɛica. Teẓẓulleḍ lɛica, mbeɛd teẓẓulleḍ lmeɣreb weḥd-k, d ṣṣwab i txedmeḍ min naḥiya lfiqhiya. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Aseqsi wis tlata, yiwet weltma-tneɣ terfed tadist, yerna attan i lechuṛ, agguren ineggura, yerna Remḍan itteddu-d, tesseqsay, yerna tesɛa ṭṭlaba, tesɛa kridi n Remḍan-nni iɛeddan, ur n-teqḍa ara. Tameṭṭut s tadist, i cchuṛ-ines ineggura, qbel ad d-tarew, teddu-d, Remḍan iɛeddan mazal ur teqḍa ara, yerna tugad ɣef yiman-is, tugad ɣef llufan-agi deg uɛebbuḍ-is, testeqsay-d d acu ad texdem. Ha ad teqḍu, deg Rebbi, tella cwiya lmaḍerra deg-s, neɣ ad tefdu. Ṣṣeḥ. Ssual-agi yettuɣal-d kul taswiɛt, mada bina ad as-nefk azal-is daɣenni, axaṭer ccṛeɛ yenna-d: ما جعل عليكم في الدين من حرج. Wa ccṛeɛ daɣenni بالنسبة للحامل والمرضع, yenna-k: رخص للحامل والمرضع بالفطر. Irexṣ-asen Sidi Rebbi ma yella bɣant ad ččent. D ṛṛuxṣa, والرخصة إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Akken d-yenna Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, خاصة الرخص الشرعية، mačči رخص الفتوى. الرخص الشرعية، الرخص الشرعية iḥemmel Rebbi ad ixdem yis-sent bnadem. Tameṭṭut ḥamil, murḍiɛ, argaz musafir, neɣ tameṭṭut musafira, yesɛa laǧer ma yella yexdem s ṛṛuxṣa. ولكن وأن تصوموا خير لكم. Xaṭer ṣṣiyam yesɛa lǧawanib ṣṣiḥiya, yesɛa lǧawanib lfawaid nniḍen, lhant i bnadem, et sont recommandés même sur le plan médical. Tameṭṭut-agi, mbeɛd mi yekfa Remḍan-nni iɛeddan, lukan tɣawel terra-ten kan ussan-nni, yelha-yas. Walakin nekkni ur s-neqqar ara ilaq ad tɣiwleḍ, axaṭer nesɛa aseggas kamel, ccṛeɛ ma iḥasebhac, mačči d nekkni ay yuɣalen deg umkan n ccṛeɛ. Walakin ad s-d-nbeggen kan belli ma yella yewweḍ-d Remḍan d-iteddun, mazal ur terriḍ ara ṭṭlaba-nni-inem, ad tdubli, ad tuɣal en double. Meɛnaha ad tessefduḍ u ad tuẓumeḍ. Ma ur tezmireḍ ad tuẓumeḍ, ad tessefduḍ mertayen. Tayagi weltma-tneɣ-agi, imi tesɛa ṛṛuxṣa ccerɛiyya, attan ḥamil fi l-achur l-axira, wa tili murḍiɛ mubacaratan qabel Remḍan, donc ṛṛuxṣa n lḥeml u ṛṛaḍaɛa llant di snat, ma yella ur tezmir ara ad tuẓum, u twala belli yezmer ad tt-iḍur, tezmer ad tefdu, ulac uɣilif. Lqima n lfidya tezmer ad testeqsi ɛla kulli ḥal, nekkni ad s-d-nini, nekkni pour les fonctionnaires neqqar-asen 10000 i yiwen. Win yesɛan cwiya, yesɛa une pension, yesɛa kada, nessali, yesɛa 20000, 25000 i yiwen wass. Ma yella d win ur nesɛi ara f uqermud qiɛ, Allah ɣaleb, tzemreḍ ad tṣubbeḍ alamma d rḍel n wewren, rḍel n wewren, cwiṭ n waman, aqal lemleḥ, ad txedmeḍ taḥbult n weɣrum, ad tt-yečč win ad yerwi bnadem. D wagi d le minimum. Walakin nekkni neqqar-asen 10000, ma yella tesɛa 5 yyam, 6 yyam, 7 yyam, 8 yyam, ad teḥseb acḥal, 10000 i wass, ad ten-tefk fi sabilillah, wa tečč biɛadad lmasakin. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, ncallah tfehmeḍ lewǧab, u ncallah ad s-id-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa-ines, tadist lbaraka, ncallah. Akked ncallah ad tt-yessiweḍ Rebbi akka d asawen, ur ttxellif ara Remḍan-agi, ma iqbel-d Remḍan nniḍen, ilaq yiwen ad igaber ussan-nni n ccetwa, décembre, janvier, d lɛali-ten, bac ad yeqḍu, ad teqḍu i lemkina. Seqsi wis rebɛa, ma akken teẓriḍ a Ccix Ḥemmic, la yiwet ḍahira akkagi, asṭuqqet-agi usteɛmel n waman i luḍu, xerṣum tixxamin n luḍu n leǧwameɛ. d axeṣṣar d ameqqran i iḍerrun, yerna d ayen ur iqebbel la Rebbi, la lɛebd, la lqanun. Ad tafeḍ gma-tneɣ yesteqsay acu d-teqqar tcerɛit i lexṣar-agi i iḍerrun bsebba luḍu. Meɛna am akken luḍu, tura lɛibad nnumen, lɛibad akken nnumen ad yaɣ luḍu, ilaq ad yaɣ luḍu i lǧameɛ. Mada bina ad tbeddeḍ ɣur-s, d anebbeh i lexṣara-agi bac Tamsalt-agi, wallahi, lukan d lebɣi ad tt-nwali akken nettwali lmaṣaliḥ-nneɣ. Lmeṣlaḥa-nni-inu nekkini, nekk ur qebbleɣ ara ad yettruḥun yedrimen kan akkagi fi asbab tafiha. Lmeṣlaḥa-nni-inu ur qebbleɣ ara ad tmečča ṣṣeḥḥa-nni-inu kan akkagi. Am wakken ur qebbleɣ ara ad yettruḥunt lmaṣaliḥ, ur qebbleɣ ara ad ruḥent lmaṣaliḥ n lmu'assasat. Ur qebbleɣ ara ad ruḥent lmaṣaliḥ n yemdanen, ur qebbleɣ ara ad ruḥent lmaṣaliḥ n tmurt. Lukan la nettwali timsal akkagi ad tṣeggem tmurt-nneɣ. Armi newweḍ ula zdaxel lmasajid la nataḥerreǧ bac inta ad ttruḥuɣ ad ssirideɣ ṣṣbeḥ tameddit di bayt lwuḍu n lmesjid, yili axxam-iw f yidis lmesjid. Subḥan Llah lɛaḍim. Llan yemdanen, ad aɣ-iǧɛel Rebbi seg-sen, keččmen ɣer bayt lwuḍu n lmesjid yiwwas i useggas, ma ttwaḥerṣen neɣ ma llan d iberraniyen di tmurt n berra. Wa innama Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam asmi yebna lmesjid, est-ce que yexdem-as bayt lwuḍu? Ulac-it yakk di leɛwam imezwura, asmi llan ḥaca ṣṣḥab lmadina, mi d-itwaḍa yiwen deg uxxam ad d-iruḥ. Asmi d-bdan ad d-kecmen iberraniyen, ula sani ay rran, xedmen-asen imukan i yettwaḍayen. Ihi laṣel fi lmesjid ilaq ad yesɛu le sanitaire. Walakin le sanitaire-agi qqasen ɣer lqima. Aman-agi i s la nettwaḍay ṣṣbeḥ tameddit di lmesjid, ur ten-id-ttxelliṣen. D lbaladiyat. Walbaladiyat ansi ten-ttxelliṣen? Mačči min lamwal ɛamma? Lamwal ɛamma wid yessemḥen ad ten-sxedmeɣ nekkini kan akkagi, yili axxam-iw f yidis lǧameɛ. Lukan d lebɣi. Si kra n win i iqerrben ɣer lǧameɛ, ur itwaḍay ara di lǧameɛ. Kanaṣiḥa, nekkni ur s-neqqar ara la yaǧuz. Ḥaǧa win yettaṭṭafen aluḍu. Mačči ɛadam lǧawaz. Llan yemɣaren ur zmiren ad ttruḥun s axxam, yeqqim di lǧameɛ, ulac uɣilif. Llan imuḍinen ur nettaṭṭaf ara luḍu, ilaq dqiqa-nni taneggarut ad itwaḍa, ulac uɣilif. Llan iberraniyen ur zdiɣen ara din, ilaq ad, ma d win izedɣen f yidis lǧameɛ, ad aɣ-yehdu Rebbi. Ilaq ad nẓer belli tawadma i la nettaddam min amwal lɛamma biɣayri ḥeqq. Wa ttebdir ur iǧuz ara ula zdaxel n wasif, ula di lebḥer. Lukan ad nissin lmeɛna n wannect-agi, ad netturebbi ɣef liqtiṣad. Asmi ad tetturebbi ɣef liqtiṣad, il va se répercuter même f ssuluk-nni-inu ula zdaxel n wexxam. Bac ula zdaxel n wexxam ur ssexṣareɣ ara, mačči mi d-teffeɣ la facture ɣef la fin du trimestre meqqret, ad ruḥeɣ ad kkeɣ aqerruy-iw, ad s-iniɣ ur zmireɣ s wacu ad xellṣeɣ. Nafsu cci بالنسبة للبلدية. Asmi ad ttawḍent les factures timeqqranin si leǧwameɛ, ama si leǧwameɛ, ama si sbiṭarat, ama si lakulat, ama lukan d lebɣi, ad aɣ-yehdu Rebbi bac ad nṣeggem timsal-agi, bac ad tṣeggem cwiya tmurt-nneɣ. D lɛeqliyat-agi i ikecmen di leɛḍam n yemdanen armi yuɣalen yestabiḥuna kulla cay. Mkul ḥaǧa, tarwiḥt a Rebbi tawdut n baylek. Ya baylek d nekkni. Am ur ḥufḍeɣ ara f ṣṣaliḥ lɛam, ṣṣaliḥ lxaṣ ad iruḥ weḥd-s. Ur zmireɣ ad t-ṭṭfeɣ. Ad uɣaleɣ ad ttergigiɣ fell-as. Ad ttɛiceɣ les cauchemars. Ad ttarguɣ les cauchemars di lḥayat-iw deg yiḍ wala deg wass, deg wass d yir lexbarat, deg yiḍ d yir tirga, akken inǧu Rebbi inǧu-yaɣ. U tigi ad lḥunt yis-neɣ, ad lḥunt yis-neɣ, ad mcubbakent fell-aneɣ, ur nezmir ad tent-nefru, ad d-ttnulfun ikettiren sya u sya, alamma akken inǧu Rebbi inǧu, trab fell-aneɣ tudert iffi ideg i nettɛic ddaw ssqef-nni-ines. Lukan d lebɣi, ilaq ad nefhem timsal kan akkagi, ur tt-nxeddem ara, ur nessexlaḍ ara ɣer tẓallit-nneɣ bac ad tt-iqbel Rebbi akken ilaq. Ccix Ḥamic, ma ulac aɣilif, ki-d-rniɣ temsalt teṭṭɛedder wayagi. Wigi-nni, i Remḍan, ttruḥun ttqeggiren i lǧameɛ, caɛlen les climatiseurs-nni ass kamel. Kif kif, kif. Ad tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, ad tafeḍ mačči 20, 30, 40 yiwen ceɛlen-ten. Tura, wallahi, wallahi, tura nekkni ur d-nhedder ara ɣef imuḍinen d yemɣaren d ugad yesɛan leɛder, Allah ɣaleb ɛlihum, d aberrani. Allah ɣaleb, ma ur irwil ara s axxam n Rebbi, sani yerwel. Walakin wigad ma iruḥen, wallahi, yawdi-d yiwen deg yiwen n lmesjid, yenna-k ar kecmeɣ ar ɣileɣ d addurṭwar. Deg unebdu, climatisé, bien, berra yeḥma lḥal, yenna-k ɣileɣ d addurṭwar. Nekk i tt-ijerrben s iman-iw, ẓriɣ. Subḥan Allah lɛaḍim. Tura ma yella lmesjid yefqed lḥerma-nni-ines, 80 yiwen. Yefqed lḥerma-nni-ines, ya hel tara tqebleḍ akken i zdaxel n wexxam-ik, ata d arraw-ik. Ad d-tkecmeḍ s axxam, ad ten-tafeḍ calen aklimatizur, ṭṭsen, Yili lɛibad فانتشروا في الأرض, ruḥ ad txedmem, ruḥ ad tazzlem. U di lxedma-nni ur tettafeḍ ara. Ay lɛibad i yettɛicen di ṣṣeḥra. Wallahi, ɛeddaɣ deg yiwet la base di Ḥasi Mesɛud, la ilaha illa Allah, ffɣeɣ-d si ṭumubil, direct nniɣ-asen i lǧuz ad teččem. 55, 60 degrés, ad tuciḍ uzzal ad terɣeḍ, msakit xeddmen akken di les bases. I wid-nni man bihum, ilaq-asen climatiseur. Asmi d-nnulfan les climatiseurs-agi nuɣal nehlek kter. Les climatiseurs-agi helken-aɣ aṭas. Helken-aɣ di ṣṣeḥḥa, u helken-aɣ di lɛeqliya. Nuɣal tura, ula d ttarawiḥ, lǧameɛ, ihi ulac climatiseur, ur nettruḥu ara neẓẓal. Mačči la nettuṛebbay ɣef kra n ṣṣwaleḥ ur laqent ara. Nekk mačči d timenna i bɣiɣ, i d-nniɣ belli ur ilaq ara ad yili rrafah, ur ilaq ara ad ilint temsal-agi di lḥayat. A Sidi Ṛebbi, ncallah ad d-isehhel fell-aneɣ kullec. Walakin mačči ila daraǧat ideg ad aɣ-sfesden lɛeqliya-nneɣ, ad nuɣal ad nessexṣar. Netta d ṣṣeḥ, les climatiseurs, llan leǧwameɛ ad yettwaḥcer mliḥ lɣaci daxel, ad tafeḍ, meɛnaha, ad iṭṭuqet lḥamu, aẓɣal daxel, taweḍ tiḥwal ad tcucfeḍ. Balak ulac l'aération. Ad tcucfeḍ s tidi, meɛna l'humidité, lxert-agi tettili l'humidité, qwan les barrages n waman, tidet, llant ssbab-agi yessiwḍen s annect-a. Walakin mačči au point ideg ad nessefsed lɛeqliyat-nneɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mačči gar ṭṭhur d lmeɣreb ad yuɣal d ayen ad, yerna d widak-nni, Allah ibarek, d imesṭerfḥen-nni. Ad d-rnuɣ yiwen umeslay. Imi lmenḍuma-nneɣ lḥayatiya ikcem-itt wayen n dir, uɣalen lɛibad di lweqt-nni targalt i regglen seg yexxamen, axaṭer ur ufin ara iman-nsen deg uxxam, ttruḥun ad ṭṭsen di leǧwameɛ. Ilaq-aɣ ad nṣeggem iman-nneɣ ɛla di kull lǧawanib, bac i ntannaf iman-nneɣ. Aseqsi aneggaru, a Ccix, d yiwen, muhim, d lɛebd, balak d ṛṛuḥ lmumen, iseqsay, yenna-yak, iteddu, izzenz, zeɛma izzenz takeṛṛust-is, neɣ iteddu ad tt-izzenz, yenna-yak, hal yelzem-iyi ad d-iniɣ akk leɛyub yellan deg-s, leɛyub imecṭaḥ, leɛyub imeqqranen, ticki i win i tt-yuɣen. I win i tt-yuɣen, i ssuq, neɣ win i t-yessen, neɣ win ur t-yessinen ara. Wallahi, tamsalt-agi llan ṣṣaḥaba ma zzenzen lḥaǧa alma bexsen-tt. Asmi i sɛan nniya bac ur ttɣurrun ara lɣir, alamma bexsen-tt, uɣalen ufan ayen ilhan. Yuɣal win ad d-iruḥen yeẓra belli asma yella yiwen ur s-d-ibxis ara. Cci-nni-ines yeẓra telha, ulac lɣarar. Meɛna win i izemren ad yaɣ tagi, ad yaɣ tagi, yeẓra acu yellan deg-s, win izemren ad yaɣ tagi, ad yaɣ tagi, yeẓra acu yellan deg-s. Walakin asma yuɣal-d lɣarar, imagine-toi d keččini i yettwaɣurren di temsalt-agi, zzenzen-ak-d lḥaǧa, keččini teḍmiɛeḍ tuɣeḍ-d ayen ilhan, tewwḍeḍ s axxam, tufiḍ-tt akk terka, tufiḍ-tt akk ur tlaq ara. Mačči ad k-yečč wul-ik? Nekkni ad d-nini ad aɣ-ihdu Rebbi, aql-aɣ deg yiwen lweqt iwɛer. Ɛla laqal, ma yella llant lasbab yellan di ṭumubil-agi zemrent ad nɣent amdan, ini-as-tent. Am châssis, ma yella châssis accidenté-nni. Ha, imagine-toi keččini le câble de frein yeqqers, ur s-teqqareḍ ara, ad iruḥ ad yeẓdem, ad yelḥu, yuɣ ṭumubil yefreḥ, ad yelḥu cwiya kan, umbeɛd ad teččeḍ d wayen akken ad d-taɣeḍ, Sidi Rebbi ad aɣ-yesser Rebbi. Ɛla laqal, ayen i izemren ad t-ineɣ, d wayen i izemren ad t-yessexṣer, lexṣara tameqqrant, ini-as-tt. Ma yella d ayen nniḍen ur k-id-yesteqsi ara, netta daɣen ilaq ad yesteqsi. Timsal timecṭaḥ ula d netta ilaq ad yesteqsi, xaṭer izmer ad ɣefleɣ, izmer lḥal ad ttuɣ, izmer lḥal. Ak yeɛfu Rebbi a Ccix, win i ɣ-yesleḥqen ass-agi, ncallah d ayen inefɛen mliḥ lɛamma lɣaci n waytmaten-nneɣ i yeṭṭafaren tadwilt-agi, nessawaḍ-asen sslam qbel ad nessali ass-agi i tedwilt-agi n wass-a. Daymen nesmektay l'adresse, l'email, tacerɛit@untv.dz. Ncallah ur ttɛeṭṭileḍ ara, Dduktur Ccix Ḥamic. Amin ya Rebbi. Nekkni aytmaten-nneɣ ad nemlil ddurt i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.